is your essence, your energy. A force of nature that helps you on every jump, every run, every punch, and on every breath. Neste, the water that comes from nature. It is naturally pure and full of natural minerals that help you to live healthy. It's part of us. It's the best choice for the ones that we love and for a healthier family. Drink natural, drink Leste. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Fila hikas ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva ohin nian ho nia tópiku maka preparasaun ba Semana Santa, Matak iha ámbitu Dili Internasionál Maratona. Maluk sira, iha loron 8 fulan Agostu tinan 2026, Prezidente Repúblika servisu hamutuk ho Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária, no mós Floresta, no mós servisu hamutuk ho Federasaun Atletizmu Timor-Leste, sei realiza kompetisaun Dili Internasionál Maratona. Iha ámbitu Dili Internasionál Maratona ne'e, governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta, sei realiza Semana Matak, programa Matak hodi kuda ai-oan iha Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian, Sekretáriu Estadu Floresta, Exelénsia Señór Fernandino Vieira da Costa. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Loron di'ak i bondia ba ita hotu. I bondia ba telespetadór sira iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Sekretáriu Estadu, hanesan ohin ha'u halo ona introdusaun ba públiku, liga ho tópiku ne'ebé iha ne'e, katak iha semana oin, aleinde kompetisaun Dili Internasionál Maratona, Prezidente Repúblika servisu hamutuk ho governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, sei hala'o mós programa Semana Matak ho nia tema maka hadomi floresta no balada sira. Mais ou menus, Sekretáriu Estadu bele esplika preparasaun husi programa ida governu no Palásiu Prezidente sei realiza iha programa Semana Matak ne'e, ho nia objetivu maka atu halo saida? Di'ak, obrigadu ba oportunidade i obrigadu dala ida tan ba Tatoli ne'ebé maka hanesan konvida ha'u mai iha fatin ida-ne'e hodi esplika no partilla informasoens kona-ba Semana Matak no programa Dili Internasionál Maratona ne'ebé maka semana oin sei hala'o iha Timor-Leste. Maibé ha'u antes to'o iha ne'ebá, ha'u hakarak esplika em jerál katak tinan ida-ne'e liuhusi Prezidente da Repúblika hamutuk ho ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru iha nonu Governu Konstitusionál, ne'ebé maka hanesan halo preparasaun ba eventu tolu ne'ebé maka hanesan importante iha Timor-Leste iha tinan 2026, maka hanesan Simeria ba siénsia nian ne'ebé maka sei hala'o iha Timor-Leste, no mós Natál ba povu ne'ebé maka hanesan sei mós halo iha tinan ida-ne'e, i ikusliu maka Dili Internasionál Maratona. Maratona. I eventu tolu ne'e hanesan ita-nia Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia i Ministru Turizmu i Ambiente, Datuk Seri Francisco Kalbuadi Lay, maka sai nu'udar prezidente komisaun ba organizadora ba ida-ne'e, i hanesan mós hanesan reprezenta mós governu iha eventu ida importante ida-ne'e. Iha eventu ida, Dili Internasionál Maratona ne'ebé maka hala'o iha tinan ida-ne'e 2026, maka ha'u hanoin iha parte iha liña ministeriais ne'ebé mós envolve iha laran, maibé iha ha'u atu esplika maka ligasaun ho asuntu ne'ebé maka hanesan liga ba iha Sekretáriu Estadu Floresta, iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, ne'ebé maka hanesan fó tópiku ho ho asuntu ida semana matak. Ita hatene katak Dili Internasionál Maratona ne'e, ita, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika fó ho tema hadomi ita-nia ai-laran no balada fuik sira iha Timor-Leste. Ita hatene katak tema ida-ne'e relevante tebetebes ba ita-nia polítika nonu governu konstitusionál ida ne'ebé mak hanesan iha, oinsá para atu bele nafatin kontinua proteje no konserva ita-nia ai-laran no balada fuik ne'ebé mak hanesan iha ita-nia país ida-ne'e. Ita hatene katak nonu governu konstitusionál nafatin promove oinsá para atu bele moris armonia ho natureza, oinsá para atu bele konserva no proteje ita-nia ai-laran no balada fuik, ida normalmente ida-ne'e sai hanesan polítika ida ne'ebé maka sei introdús ba iha Dili Internasionál Maratona. Tanba ne'e maka hanesan eventu ida Dili Internasionál Maratona ne'e, ita aproveita oinsá para atu bele promove ita-nia komunidade nia konsiénsia, hasa'e tan komunidade nia konsiénsia para atu bele proteje no konserva, i mós oinsá para atu bele moris armonia ho ita-nia natureza no balada fuik iha ita-nia país ida-ne'e. Tanba ne'e maka hanesan objetivu prinsipál iha Dili Internasionál Maratona atau Semana Matak maka oinsá para atu la'ós de'it atu integra Dili Internasionál Maratona, mas oinsá para atu bele kompetisaun ne'ebé maka hanesan hala'o, hanesan Dili Internasionál uza sai hanesan be nu'udar instrumentu hodi transformasaun ba sosiál, transformasaun sosiál no ambientál, no ekonomia sustentável iha ita-nia país ida-ne'e. Tanba ita hatene katak ita iha problema globál ne'ebé maka akontese tantu iha rai-laran no mós iha rai-li'ur, entaun oinsá para atu papél governu nian, eventu-eventu ida ne'ebé maka importante, eventu-eventu ne'ebé maka hanesan agora daudaun ita hala'o iha ita-nia rai, ita kontinua nafatin hatudu ba mundu tomak katak Timor-Leste mós iha polítika, iha polítika hodi nafatin proteje i konserva no moris armonia ho ita-nia natureza iha país ida-ne'e. Sekretáriu Estadu. Programa ida Semana Matak ne'e servisu hamutuk ho Prezidente Repúblika maka inisiativa iha ámbitu Dili Internasionál Maratona ne'e ho nia tópiku ne'ebé interesante tebes. Hadomi ita-nia ai-laran no mós ita-nia balada sira. Ita haree katak atividade ne'e iha semana oin hahú realiza, iha dia 20, oh, dia 8, kompetisaun ne'e realiza. Prezidente nia hakarak husi programa Semana Matak ne'e atividade saida maka oras ne'e daudaun la'o hodi to'o iha loron 8 fulan Agostu, bainhira Dili kompetisaun, Dili Internasionál Maratona ne'e realiza. Dili Internasionál Maratona ne'ebé maka hanesan parte iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, liuliu iha Sekretaria Estadu Floresta, maka fó naran hanesan Semana Matak atau Green Week. I Green Week atividade ne'ebé maka hanesan ita halo preparasaun ba iha Green Week atau Semana Matak, hamutuk ho Diresaun Jerál Floresta, ho komisaun organizadora ne'ebé maka hanesan iha Palásiu Prezidente da Repúblika. Preparasaun ne'ebé maka ita hala'o maka ida, primeiru iha dia 5 ne'e ita sei kuda ai-oan. Kuda ai-oan iha Palácio de Nobre. Ita kuda ai-oan iha Palácio Nobre, ho objetivu oinsá para atu bele hasa'e konsiénsia ba ita-nia komunidade sira, no mós sidadaun timorense ne'ebé mak iha rai-laran, oinsá para atu bele nafatin, hanesan ohin ha'u hatete, i habarak nafatin, i kuda nafatin ita-nia ai-horis sira ne'ebé maka moris iha ita-nia, iha rai-laran. Ita hakarak oinsá para atu bele halo Timor ne'e sai verde, sai matak liután, tanba ita hatene katak tinan ida-ne'e mós ita sei hasoru El Niño ne'ebé maka hanesan maka'as tebetebes, sei temperatura ne'ebé maka hanesan manas liu. Entaun aproveita Dili Internasionál Maratona ida-ne'e, ita hasa'e konsiénsia ita-nia komunidade para hodi aproveita kuda ai-horis iha Palásiu Nobre i Lahane. I totál espésies haiwan ne'ebé maka ita sei kuda iha Palásiu Nobre Lahane maka hamutuk 200 espésie. I haiwan sira ne'ebé maka hanesan Diresaun Jerál Floresta, hamutuk ho tékniku sira husi komisaun organizadora sira husi Palásiu Prezidente da Repúblika, sira sei identifika, sei haree fatin ne'ebé mak própriu liu para hodi kuda ai-horis sira-ne'e. I ai-horis sira-ne'e, sira-nia funsaun ida maka oinsá para atu halo konservasaun. Ita hatene katak iha Palásiu de Nobre, iha área ne'ebé mak balu hanesan halis liu. Entaun oinsá ne'e bele kuda ai-horis balu iha ne'ebá, no mós kuda ai espésies balu ne'ebé maka hanesan evergreen, mata hela de'it, kuandu iha tempu bailoron naruk karik, ai-horis sira-ne'e sei moris, sei matak i sei fó klima fresku ba iha arredores iha Palásiu Nobre rasik. I no mós, oinsá mós bele utiliza ita kuda ai ida-ne'e para sai hanesan habitat, sai hanesan habitat ba fatin moris balada-fuik sira ne'ebé maka karik iha kuandu ai-horis sira-ne'e boot ona, sai hanesan uma ba balada-fuik sira. Ida-ne'e maka objetivu prinsipál ita hala'o i ai-horis sira-ne'e sei prepara husi Diresaun Jerál Floresta, i ne'ebé maka hanesan identifika ona i prepara ona, i haiwan sira-ne'e foti iha Sentru Viveirus Permanente Maubara, no mós viveirus permanente i viveirus komunitária sira ne'ebé maka hanesan estabelese iha territóriu Timor-Leste tomak. I ida-ne'e programa primeiru. Segundu programa, iha dia 6 de agostu 2026, sei iha semináriu. Semináriu ne'ebé maka sei hala'o iha dia 6. I semináriu ida-ne'e sei ko'alia mós ho tópiku protesaun no konservasaun ba ita-nia balada-fuik no ita-nia floresta. No segundu pontu, tópiku ida maka ko'alia kona-ba ekonomia verde. Ekonomia verde, sei ko'alia ne'ebá. Ida fali maka, tópiku ida fali mak atu ko'alia maka juventude, lideransa i eko-inovasaun. Ne'ebé sei hato'o husi panelista sira ne'ebé maka hanesan identifika ona husi komisaun organizadora, sira sei hato'o sai hanesan panelista ba iha tópiku ne'ebé maka hanesan aprova husi komisaun organizadora. I ikusliu, tópiku ikusliu maka, atau tópiku dala haat nian maka empregu, sustentabilidade, investimentu verde iha Timor-Leste, ne'ebé maka hanesan mós sei hato'o husi ita-nia panelista sira ne'ebé maka mai husi ita-nia rai Timor-Leste. I panelista sira-ne'e, hanesan ohin ha'u hatete, hili husi ita-nia komisaun organizadora, ne'ebé maka hanesan iha, ita hatene katak panelista sira-ne'e, sira iha koñesimentu, sira mós iha esperiénsia kona-ba área tópiku ne'ebé maka hanesan fó mai komisaun ona, fó ba sira. Komisaun fó ba ona. Ne'ebé ha'u hanoin, komisaun organizadora komunika ona panelista sira, i iha tempu ne'ebé maka determina, i panelista sira sei mai partisipa iha serimónia refere. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, ida-ne'e eventu ida importante tebetebes, oinsá para ita bele fahe ita-nia koñesimentu, ita-nia matenek, ita-nia hanoin, ita-nia vizaun sira, oinsá para atu bele hadomi ita-nia natureza, tenke ser hanesan ita ema, i tenke ser moris harmonia ho natureza. Tanba natureza mós sai hanesan fatór determinante ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu nasionál ne'ebé maka iha ita hala'o iha ita-nia país. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, agradese tebetebes Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ne'ebé maka fó naran hanesan, ho fó naran tópiku ou tema ne'ebé maka hanesan importante tebetebes, tema ida ne'ebé maka relevante ho ita-nia situasaun iha rai-laran, no mós tema ida ne'ebé maka sai hanesan isu globál iha mundu tomak, ne'ebé maka hanesan fó, ne'ebé maka fó dehan hadomi ai-laran, hadomi ita-nia ai-laran no balada foik sira. Ida-ne'e sai hanesan tema ida ne'ebé maka importante ba Timor-Leste, i tema ida ne'ebé maka sai hanesan referénsia ida, ita hatudu ba mundu tomak katak Timor-Leste mós iha papél importante, tantu iha governu no estadu, nafatin fó konsiderasaun, fó nafatin sira-nia atensaun ba iha protesaun ba ambientál, natureza no ambiente. Ne'ebé ha'u agradese tebetebes i fó apresiasaun ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ou Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ou ekipa tomak ne'ebé maka komisaun organizadora, ne'ebé maka servisu i loron kalan ba halo preparasaun no mós ba eventu ida ne'ebé maka hanesan semana oin sei realiza iha ita-nia rai Timor-Leste. Entaun, Exelénsia, durante programa Semana Matak ne'e iha programa rua de'it. Programa ida mak kuda ai-oan, no mós ida semináriu ne'e. Hanesan ohin Sekretáriu Estadu dehan programa kuda ai-oan ne'e hala'o iha Palácio do Nobre. Hala'o iha Palácio Nobre de'it ka, ou hala'o mós iha fatin seluk? Tanba saida maka hala'o iha Palácio Nobre de'it? Depois, hanesan Exelénsia, iha daudaun ne'e programa Semana Matak, kuda ai-oan, maibé kuda ai-oan iha tempu bailoro. Oinsá maka governu, depois de kuda, atu garante nafatin katak ai ne'ebé governu kuda ne'e bele moris duni. I ha'u hakarak sertifikadu ba manán-na'in sira. Tanba ita hatene katak durante ne'e ne'e la'ós governu, la'ós ajénsia nasionál no internasionál maka proteje no konserva i kuda ai-horis iha ita-nia territóriu nasaun, maibé sidadaun timorense balu, sidadaun komunidade balu mós sira kuda ai ho vontade rasik, ho vontade rasik, ho orsamentu rasik, ho konsiénsia rasik, sira-ne'e Estadu, governu, sei konsidera sira, sei fó prémiu ba sira, no mós sertifikadu ba sira, sai hanesan rekoñesimentu Estadu no governu ba sira-nia kontribuisaun durante períodu naruk, sira iha papél ho voluntáriu ne'ebé maka sira hatudu hodi proteje no konserva i sira kuda ai lubuk ida iha sira-nia plantasaun rasik. Tanba ne'e maka hanesan aproveita Dili Internasionál Maratona ne'e, governu, no mós liuhusi Palásiu Prezidente da Repúblika, husi Prezidente da Repúblika, sei entrega medalla ou sei entrega sertifikadu ba ita-nia komunidade sira ou manán-na'in sira ne'ebé maka liuhusi selesaun ne'ebé maka hanesan iha. I além ida entrega sertifikadu no mós iha atividade feira. Feira ne'ebé maka hanesan hala'o iha arredores Palásiu Prezidente da Repúblika, ne'ebé mak mai husi Diresaun Nasionál haat, Diresaun Jerál Floresta, iha Diresaun Nasionál haat, ne'ebé mak sei halo iha ne'ebá, i hamutuk mós departamentu 12 sei prenxe férias iha ne'ebá, i sei hatudu produtus florestais, madeira ou não madeira iha fatin ne'ebá, sei mós hatudu filmajen sira ne'ebé mak hanesan komisaun organizadora prepara tiha ona iha arredores, iha stand ne'ebé mak hanesan husi komisaun organizadora prepara tiha ona, ida-idak sei prepara iha ne'ebá, i ida-idak sei aprezenta sira-nia servisu i sira-nia produtus florestais, madeira ou não madeira, iha fatin refere. Além ida-ne'e mós, ita sei fahe ai-horis hamutuk 2000 pés. 2000 pés, ita sei tau iha stand sira-ne'e, ita sei prepara fatin ida ne'ebé mak própriu, hodi tau ai-oan 200 pés, hodi fahe ba ita-nia komunidade sira ne'ebé maka karik sira mai vizita, sira hakarak espésies, hili espésies ai-oan ne'ebé depende ba sira, ita sei fahe ai-oan sira ba komunidade sira no vizitante sira ne'ebé maka sei mai vizita i sei mai iha asiste iha feira sira-ne'e. I ai-oan sira-ne'e ita kategoria ba ai-oan funsoens ba ai protesaun no konservasaun, i ai-oan ba ai urbana nian, ai-oan ba ai-fuan, no mós ai-oan seluk-seluk, ai komersiál sira, ne'ebé maka hanesan ita sei prepara iha ne'ebá, i kada ema ida sei fahe ai-oan 4 pés até 5 pés ne'ebé maka hanesan. Ne'ebé ita kalkula ona kuandu se karik 5 pés, entaun ita sei fahe ai-oan ne'e por volta 400 pessoas ema ne'ebé maka sei hetan ai-oan ne'ebé maka hanesan iha. I tanba saida mak ita fahe ai-oan ne'e limitadu i uitoan de'it, tanba ita hakarak ai-oan ne'ebé maka hanesan sira hetan, ita governu liuhusi iha Palásiu Prezidente sei entrega ai-oan sira-ne'e, sira bá kuda ne'e tenke ser sira kontrola didi'ak. Sira bá kuda iha fatin ne'ebé mak própriu, fatin ne'ebé maka seguru, hodi nune'e animál labele han, animál labele estraga, tanba ho kondisoens i klima ida ne'ebé maka agora udan komesa ladún tau di'ak ona, entaun ita fahe membru iha ASEAN, entaun oinsá para atu bele polítika globál ou polítika ASEAN ne'e oinsá para haree mós Ázia, ASEAN ne'e sai hanesan matak. Entaun aproveita oportunidade Dili Internasionál Maratona ne'e, ita mós governu, ita mós promove ita-nia nasaun ba iha mundu katak Timor-Leste mós iha konsiénsia, iha papél ida ne'ebé importante fó nafatin oportunidade ba ninia sidadaun sira para atu dezenvolve, oinsá para atu halo nasaun ne'e sai matak liután iha ita-nia país ida-ne'e. Além ida-ne'e mós ita sei nafatin hanesan hatudu filmajen sira ne'ebé maka hanesan iha atividades programa husi Diresaun Jerál Floresta, iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, ita hatudu filmajen ne'ebé maka hanesan iha paizajen naturál ne'ebé mak furak tebetebes iha ita-nia país, i sei aprezenta, sei hatudu iha feira ida-ne'e. Oke. Sekretáriu Estadu, ko'alia kona-ba kuda ai-oan, depois programa atribuisaun sertifikadu no mós hanesan ohin Sekretáriu Estadu dehan, tanba konsidera sidadaun no organizasaun sira-ne'e durante ne'e kontribui maka'as ba hamatak Timor-Leste. Ko'alia kona-ba kuda ai-oan iha programa Semana Matak iha Dili ne'e, liuliu iha Lahane ne'e. Karik ne'e husi parte Palásiu Prezidente ho servisu husi Ministériu Agrikultura de'it maka bá kuda ka ou konvida komunidade no mós instituisaun sira relevante atu sira mós bele hola parte iha atividade Semana Matak liuliu kuda ai-oan iha Lahane ne'e. Kuda ai-oan iha programa ida be kuda ai-oan iha Palásiu Nobre Lahane ne'e, ita konvida ema hotu. Liuliu ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Prezidente da Repúblika, membru Parlamentu Nasionál, ita-nia Forsa Defeza Timor-Leste, jenerál sira, ita-nia Komandante Jerál PNTL, no mós ita-nia diplomata sira ne'ebé mak iha Timor-Leste, no mós reprezentante atletizmu ne'ebé mak mai husi nasaun seluk, ita-nia sientífiku sira ne'ebé mak hanesan mai iha Timor-Leste, ita sei konvida sira bá kuda iha Palásiu Nobre Lahane. I ne'e hanesan simbolikamente ita kuda iha ne'ebá. I no mós ita konvida ita-nia autoridade komunitária lokál sira, ita-nia autoridade lokál no autoridade komunitária sira ne'ebé maka iha arredores Dili, iha Lahane, mós iha Taibesi, no mós iha Becora, sira sei partisipa iha eventu sira-ne'e. Ha'u hanoin, komisaun organizadora prepara ona hanesan konvite, sei hato'o ba sira para hodi bele sira mai partisipa iha eventu ida-ne'e. Ida-ne'e hanesan simbolikamente sei kuda iha ne'ebá, maibé orsida sei hanesan ha'u hato'o, sei fahe diretamente ba iha komunidade sira ne'ebé maka sei presiza hakarak kuda. Ita hatene katak agora daudaun iha fatin balu iha hanesan foho, Aileu, parte Ermera, iha Ainaro, Covalima, agora daudaun sei udan. Entaun aproveita udan-been sei tau ne'e, ita bele mós kuda ai-balu ne'ebé maka se karik sei iha viveiru sira, ita bele aproveita kuda. I além ida-ne'e mós ha'u hakarak ikus liu ida programa Semana Matan maka iha dia 9, dia 8 ne'e maka ita sei mós husik balada foik. Balada foik ne'ebé maka durante ne'e ita-nia komunidade sira balu hanesan sei nakar uitoan, sira sei kaer, sira sei kasa, sira sei fa'an animál, foik iha estrada sira-ne'e, ita aproveita Dili International Maratona ne'e mós atu husik animál foik sira, hodi animál foik sira-ne'e fila fali ba ninia habitat, ba fila fali ba ninia fatin, fila fali ba ninia uma, hodi sira mós bele moris hanesan ita umanu. Tanba sira mós iha direitu moris ne'e. Sira mós iha direitu moris, hanesan mós ita ema. Tanba ne'e maka Dili International Maratona ne'e ne'e, ho tema hadomi ita-nia ai-laran no mós balada foik. Entaun oportunidade ida-ne'e mós ita sei husik balada foik, hanesan jestu ida, hodi hasa'e konsiénsia ba ita-nia komunidade sira ne'ebé maka iha ita-nia país ida-ne'e, ne'ebé mak durante ne'e sira sei aproveita ho situasaun ida ne'ebé mak iha, sira sei kontinua nafatin kaer balada foik, no mós fa'an balada foik iha ita-nia país ida-ne'e. Sekretáriu Estadu, asuntu ida seluk maka hanesan ohin dehan prémiu ne'e. Prémiu ne'e sei fó husi Palásiu Prezidénsia ka ou fó husi Sekretáriu Estadu Floresta no sertifikadu ba komunidade sira ne'ebé durante ne'e kontribui maka'as ba kuda ai-oan iha sira-nia plantasaun ne'e. Mais ou menus to'o agora daudaun Sekretáriu Estadu karik iha ona lista pesoál hira no mós organizasaun ka ajénsia ka NGO hira maka daudaun ne'e tama iha lista atu hetan apresiasaun liuhusi atribuisaun sertifikadu no mós prémiu sira-ne'e. I prémiu sertifikadu ne'ebé maka hanesan sei atribui ba ita-nia komunidade sira-ne'e ne'e mai husi ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, no mós ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, no Ministru Agrikultura, i mak sei entrega prémiu sira-ne'e. I prémiu ne'e hanesan prepara husi Palásiu da Prezidente da Repúblika. Ne'e hanesan ohin ha'u hatete, ne'e hanesan jestu ida, hanesan agradesimentu, apresiasaun ba ita-nia komunidade sira ne'ebé maka hanesan durante ne'e sira kuda ai, sira proteje ai-laran ne'ebé maka hanesan iha sira-nia plantasaun no mós iha sira-nia fatin ne'ebé maka sira moris ba. Tanba agora daudaun ne'e ne'e, ema ida rua de'it maka iha vontade, iha konsiénsia atu proteje no konserva ita-nia ai-laran. Maibé maioria ita-nia komunidade seidauk, balu seidauk iha konsiénsia. Tanba ne'e maka hanesan liuhusi Dili International Maratona ne'e, ne'ebé mak fó naran hanesan Semana Matak, ida-ne'e refleta ho ita-nia situasaun, kondisoens ne'ebé maka agora daudaun akontese ne'e, hodi hasa'e ita-nia komunidade sira-nia konsiénsia, hasa'e ita-nia maturidade, ita-nia maturidade polítika, oinsá para ita nafatin fó atensaun, fó protesaun no konservasaun ba ita-nia ai-laran no mós ita-nia balada foik iha ita-nia país ida-ne'e. Sekretáriu Estadu, kona-ba semináriu ne'e, semináriu ne'ebé sei hala'o ne'e. Husi semináriu ne'e karik atu prodús rezultadu ruma husi semináriu ne'ebé ho oradór ka sira importante hanesan ho tópiku haat ne'ebé ohin Exelénsia dehan ona ne'e. Ha'u hanoin oradór sira-ne'e ne'e, sira sei mai ko'alia kada sira ninia tópiku. Tanba tópiku ne'ebé mak fó tuir esperiénsia ne'ebé mak hanesan sira. Sira sei esplika mós papél importante ba kondisoens ne'ebé mak hanesan iha ita-nia país. Ita hatene katak governu mós kontinua nafatin oinsá para atu bele promove kona-ba ekonomia verde iha país ida-ne'e, no mós oinsá para atu bele, governu mós nafatin kontinua oinsá para atu bele promove protesaun ba ita-nia ambiente, protesaun ba ita-nia ai-laran ida-ne'e. Ida-ne'e sai hanesan papél prinsipál polítika governu nian, oinsá para atu bele ita sidadaun bele moris harmonia ho natureza, no mós oinsá para atu komunidade tomak, sidadaun timorense tomak, iha devér no obrigasaun para atu bele proteje nafatin ita-nia ai-laran, no mós ita-nia balar-dafuik. I normalmente, oinsá para atu liga entre ai-laran ho ita-nia prosesu dezenvolvimentu ne'ebé maka hanesan ita iha katak, normalmente nasaun ne'ebé maka avansadu, kuandu nia iha faze ida iha dezenvolvimentu, normalmente sei akontese mós destruisaun ne'ebé maka hanesan ita-nia rai, destruisaun ba ita-nia ai-laran, destruisaun ba ita-nia área floresta tropikál ne'ebé maka hanesan iha, no mós ita-nia área konservasaun balu ne'ebé maka hanesan iha. Ita hatene katak área floresta ita bele haree iha rai leten, maibé iha rai okos dala ruma mós iha mineirus balu, iha rikusoin balu ne'ebé maka hanesan iha. Entaun iha ne'e, oinsá para atu bele ita haree asuntu sira-ne'e ho didi'ak, para hodi nune'e labele mós fó ninia impaktu, fó ninia konsekuénsia ne'ebé maka hanesan negativu ba ita iha tempu tuirmai. Tanba ne'e maka hanesan polítika nonu governu, liuhusi polítika nonu governu konstitusionál ida-ne'e, fó nafatin prioridade oinsá para atu bele nafatin promove polítika hadomi natureza i hadomi mós ita-nia balar-dafuik sira, oinsá para ita dezenvolvimentu sira ne'ebé mak ita halo iha país ida-ne'e mós tenke ser sukat hodi labele estraga ita-nia ai-laran naturál ne'ebé maka sai hanesan poténsia ida, aban-bainrua sai hanesan poténsia atrativu hodi atrai ba nakfila ba fatin turístiku sira. Sekretáriu Estadu, hanesan ohin dehan programa ida husi Dili Internasionál Maratona se ba ka Semana Matak ne'e maka atu husik fila fali animál sira ne'ebé durante ne'e ita-nia komunidade sira kasa, no mós sira lori mai fa'an. Mais ou menus daudaun ne'e, karik husi parte governu, servisu hamutuk ho Palásiu Prezidénsia, animál sira ne'ebé ita-boot sira atu husik fila fali iha programa Semana Matak ne'e, animál sira ne'ebé prende iha kapitál Dili ne'e ka, ou animál sira balu ne'ebé komunidade sira kaer ou hakiak iha foho, maka ita-boot sira rekolla fila fali hodi husik fila fali iha programa Semana Matak ne'e. No animál saida de'it? Depois, ko'alia kona-ba animál sira ne'ebé ema kasa. Karik kasa beibeik ne'e akontese karik tanba daudaun karik seidauk iha lei ruma ne'ebé maka seidauk atu regula ka? Regula ka oinsá? Di'ak, obrigadu. Ha'u hanoin pergunta ne'e pertinente tebetebes i ha'u hanoin balar-dafuik ne'ebé mak ita sei husik iha dia 8 ne'e, ne'e balar-dafuik ne'ebé maka ita-nia komunidade sira durante ne'e sira kaer, sira kaer tanba ita iha Korpu Guarda Floresta ne'ebé maka hanesan halo kontrolasaun, i dala ruma kuandu hetan, sira sei prende animál sira-ne'e, i animál sira-ne'e mak ita sei husik iha dia 8 mai ne'e ne'e. I animál sira-ne'e ne'e, husik iha Dili. Ita sira ne'ebé maka kaer animál fuik ne'e iha foho, hanesan iha parte Remexio, iha parte Aileu ne'ebá, iha fatin balu, iha munisípiu balu ne'ebé maka sira kaer, depois sira mai fa'an fali iha kapitál Dili, ita-nia Korpu Guarda Floresta sira kaer. Ida-ne'e mak ita sei husik fila fali ba iha sira-nia habitat, sira-nia moris fatin hanesan ai-laran. Sira uluk kaer iha ne'ebé, ita husik iha ida-ne'e para animál ne'e, nia sei bele fila fali ba ninia habitat. Tanba kuandu hanesan animál sira ita kaer iha Remexio, normalmente nia moris ona abitua ona ho kondisaun klima, Klima iha ne'ebá. Klima ho jeografikamente iha ne'ebá, entaun nia sei fila fali ba moris iha ne'ebá. Nia iha instintu ne'ebé mak hanesan aas liu. Entaun nia sei to'o fali iha fatin refere. Tanba ne'e mak ita aproveita iha Dili International Maratona ne'e, ita sei husik animál balu. I animál sira-ne'e hanesan loriku, ne'ebé maka ita sei husik, no mós hanesan bombo balu. Ita hatene katak espésies balu ne'ebé maka mós agora hetan ameasadu, espésies endémiku ne'ebé maka hanesan besik atu lakon. Entaun, espésies sira ne'ebé maka besik atu lakon, ita tenke ser tau atensaun, governu tenke ser tau atensaun para proteje nafatin, para animál sira-ne'e labele lakon. Ita hatene katak, kuandu iha balada fuik ne'ebé maka hanesan mai husi nasaun seluk, hanesan mai husi Sibéria, mai husi Rúsia, sira hakarak ultrapasa ba iha Pasífiku, dala ruma sira liuhusi Timor. Timor sai hanesan fatin tránzitu ba balada fuik, hanesan sira mai tránzitu iha ita-nia lagoa Tasitolu, hanesan área protejida Tasitolu. Sira mai tránzitu iha ne'ebá, dala ruma loron rua, loron tolu, depois maka sira ultrapasa fali, semo fali ba iha Pasífiku, ba iha ne'ebá dala ruma to'o semana ida ou fulan ida, fulan rua, depois mak sira fila fali, liu fali husi Timor-Leste, tránzitu iha Timor-Leste, mak ultrapasa ba fali iha Sibéria, ba iha Rúsia ne'ebá, tanba ne'e hanesan ita kategoria hanesan manu imigrante sira ne'ebé mak hanesan. Kuandu manu imigrante, sira labele mai permanente iha fatin ida. Sira hanesan buat ida paseiu, hanesan ita ema hotu paseiu de'it, para hanesan kuandu sira haree iha fatin ne'ebá ne'e sente seguru, sira sei deskansa kleur iha ne'ebá. Depois mak sira ultrapasa ba fali sira-nia fatin, hela fatin orijinál ne'ebé mak hanesan iha. Tanba ne'e maka Timor-Leste ne'e sai hanesan illa ida ne'ebé maka illa tránzitu ba ita-nia balada fuik ne'ebé maka mai husi Sibéria, mai husi Rúsia, mai husi Ázia, ne'ebé maka atu ultrapasa ba iha Pasífiku, Austrália, no mós nasaun sira ne'ebé maka iha parte Pasífiku nian. Tanba ne'e maka governu nafatin kontinua fó atensaun ba ida-ne'e i ita iha lei, iha dekretu-lei númeru 6/2020, kona-ba rejime jurídiku protesaun no konservasaun biodiversidade. Dekretu-lei ida-ne'e forte tebetebes. Ne'ebé mak hanesan fó kompeténsia tomak ba governu para atu bele proteje no konserva ita-nia biodiversidade ne'ebé mak hanesan iha. Papél Sekretáriu Estadu Floresta, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, nia papél maka oinsá para atu bele proteje no konserva. Ita kaer ita-nia sidadaun sira, ita halo enkamina ba iha polísia, polísia kontinua nafatin ba iha Ministériu Públiku, mas prosesu sira-ne'e, ne'e depende ba iha parte jurídiku sira ne'ebé mak hanesan iha. Se Diresaun Jerál Floresta, liuliu Sekretáriu Estadu Floresta, sira la iha kompeténsia para atu intervein asuntu sira ne'ebé mak liga ho jurídiku nian. Tanba ne'e maka ema balu hatete tiha katak ita la iha lei, ita-nia lei iha ona. Lei ne'ebé mak prodús husi Parlamentu Nasionál, ne'ebé iha ona, ne'ebé mak iha forsa polítika para ita bele akuza ita-nia sidadaun sira ne'ebé mak kontinua nafatin halo sira-nia aktus hanesan kasa animál fuik, no mós estraga ita-nia balada fuik iha ita-nia rai-laran, no mós estraga ita-nia espésies endémiku, ai-horis sira ne'ebé mak hanesan besik atu lakon iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Sekretáriu Estadu, kuandu husik animál ne'e, ofisialmente halo iha Palásiu Prezidente ka oinsá ida animál fuik ne'e, simbolikamente? I tuir planu ne'ebé maka husi komisaun organizadora hanesan prepara ona, husik animál fuik ita sei halo iha Palásiu Prezidente da Repúblika Aitarak Laran nia oin. Ne'ebé ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, no mós ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, maka no mós membru governu, i no mós membru Parlamentu, sei partisipa, no mós ita-nia sidadaun timorense, atletizmu ne'ebé mak mai husi rai-li'ur, no mós ita-nia komunidade tomak ne'ebé mak iha Dili laran, sira sei partisipa iha eventu sira ne'ebé mak hanesan ohin ha'u temi ona. Animál sira daudaun ne'e iha Ministériu Agrikultura. Animál sira agora ba dada foik ne'ebé mak hanesan iha, ita prepara ona, ita-nia Diresaun Nasionál Protesaun i Korpu Guarda Floresta prepara tiha ona, i ita hein para kuandu nia loron, ba dada foik sira-ne'e prontu ona para atu bele husik iha tempu ne'ebé maka sei determina. Haree, daudaun ne'e governu halo esforsu maka'as hodi proteje ita-nia ai-horis, ita-nia animál fuik sira. Maibé dala barak liu akontese tanba ita haree ita-nia kondisaun ekonomia ne'ebé daudaun ne'e akontese dala ruma, obriga ita-nia sidadaun sira tenke bá tesi ai nafatin, bá fa'an, no mós balun tenke kasa moris husi atividade kasa animál. Ne'ebé ba oin ne'e, karik presiza atu halo sensibilizasaun informasaun ne'e maka tenke maka'as liu ba ita-nia sidadaun sira atu sira bele komprende di'ak kona-ba lei ne'e. Sin, loos duni, ita-nia komunidade balu, ita-nia sidadaun balu, sira sei nafatin kontinua tesi ai, fa'an ai iha fatin-fatin, iha estrada ninin sira, i ita nafatin apela ba ita-nia sidadaun sira, i nafatin halo sensibilizasaun ba ita-nia sidadaun sira para hapara ona imi-nia aktus ne'ebé mak imi halo. Tanba labele mai ho razaun tanba dehan ita susar, ita terus, ita saida. Se ita tesi ai beibeik, ita estraga ita-nia ai-laran, maka ita sei terus liután. Ita sei terus liután, tanba kuandu udan tau rai, ita-nia uma, ita-nia plantasaun, bee sei mai sobu hotu, bee sei estraga, tanba la iha vegetasaun ne'ebé maka hodi absorve ita-nia udan-been ne'ebé maka tau iha tempu udan tau rai. I ida segundu pontu, ita sei susar liután tanba dala ruma akontese bailoro naruk. Temperatura ne'ebé maka aas liu, tanba la iha vegetasaun ai-horis, la iha área floresta ne'ebé maka hodi absorve temperatura i klima ne'ebé mak manas, entaun sei halo ita terus liután. Ema barak mós terus, susar, mas sira la tesi ai, sira la fa'an ai. Entaun konsiénsia ne'e importante. Tanba ema sira hatene katak nia iha konsiénsia, sira iha konsiénsia katak tesi ai naturál, ai-laran ne'ebé maka iha, ai ne'ebé la'ós nia mak kuda, nia bá tesi, ka nia mós sente moe. Ai ne'ebé mak moris naturál iha nia fatin, nia estadu maka administra, governu maka administra. La'ós sidadaun ida-ida tenke ser bá tesi tuir ninia hakarak. Ne'e nasaun, nia iha regras, nia iha prosedimentu. Tenke ser ita nu'udar sidadaun, ita tenke ser hatene ita-nia an. Sasán ne'ebé mak ita-nian, mak ita tenke ser fa'an. Sasán ita mak kuda, ida-ne'e mak ita fa'an. Mas sasán ne'ebé mak moris naturál, ne'e estadu, governu maka administra. Ne'e la'ós ita-nian. Se ita estraga beibeik, maka nia fó nia impaktu mós ba ema seluk ne'ebé maka la direta envolve iha asuntu ida-ne'e. Tanba ne'e maka dala ida tan, ema sira ne'ebé mak sei kontinua nafatin tesi ai, tanba ema sira-ne'e falta de konsiénsia, seidauk iha konsiénsia ne'ebé maka hanesan durante ne'e. Ita husu ba imi ne'ebé maka tesi ai, fa'an ai, pelumenus imi iha plantasaun ai-sunu. Imi iha plantasaun ai-sunu, ai-horis ne'ebé mak governu prodús tinan-tinan, imi foti netik balu, bá kuda iha imi-nia plantasaun, bá kuda iha imi-nia área ne'ebé mak imi identifika. Aban-bainrua ai-oan sira ne'ebé mak imi kuda kuandu boot ona, ida-ne'e mak imi bele bá fa'an. Imi bá fa'an, hodi bele hadi'a imi-nia ekonomia família uma laran. Maibé labele bá tesi ai ne'ebé mak la'ós imi mak kuda, imi bá estraga tiha, hodi mós estraga mós ema seluk. nia vida moris. Ida-ne'e mak la di'ak. Tanba ne'e maka aproveita oportunidade ida-ne'e hakarak apela ba sidadaun hotu, liuliu sidadaun timorense, ne'ebé mak agora daudaun sei nafatin kontinua tesi ai, fa'an iha estrada ninin sira, no mós iha fatin-fatin sira, mai ita hotu-hotu fó ita-nia kontribuisaun ba prosesu dezenvolvimentu sira ne'ebé mak iha ita-nia país ida-ne'e. Ita hakarak rai ne'e sai ba oin, tenke ser ita-nia envolvimentu, ita-nia kontribuisaun tomak ba prosesu dezenvolvimentu iha país ida-ne'e. Tanba kuandu ita estraga ita-nia área floresta, normalmente natureza mós sei estraga ita. Ida-ne'e mak ita tenke ser hanoin didi'ak. I ita tenke ser hanoin didi'ak, buat ne'ebé mak ita halo, ita tenke ser sukat, ita tenke ser hanoin didi'ak, hodi mós labele estraga mós ema seluk. Ida-ne'e mak importante iha ita-nia vida moris tomak. Sekretáriu Estadu, interesante tebes ida maka ko'alia kona-ba protesaun ba ita-nia animál fuik sira. Ita haree hanesan iha Hera ne'ebá, iha Lekirauk, iha Ainaro, iha Lekirauk ne'ebé daudaun ne'e maus tebes. Sira sempre movimentu komunidade sira iha ne'ebá mós sira la sempre, sira sempre fó hahán. Karik daudaun governu mós iha hanoin ona atu proteje liuliu ita-nia Lekirauk sira ne'ebé iha Hera ne'e, ita haree katak bele tau mós hanesan fatin ida atu loron bele fó han sira. Ha'u hanoin ita-nia balada fuik ne'ebé mak moris iha hanesan parte área Hera iha habitat mangrove nian, ai-parapa ne'e, ne'e animál Lekirauk fuik maus tebetebes. Kuandu ita-nia komunidade sira, vizitante sira liubá mai, kuandu fó hanesan hudi, fó ai-han ruma, sira mai tuur iha estrada, sira to'o iha estrada hodi han. Ha'u hanoin ida-ne'e pasu pozitivu ida di'ak. Ita-nia komunidade sira mós voluntariamente sira mai fó han ba ita-nia balada fuik ne'ebé mak iha parte Hera nian, iha sira-nia habitat ne'e mak iha parte ai-parapa ne'e. Ai-parapa ne'ebé maka ne'e, sira-nia hanesan uma fatin, sira-nia hela fatin maka ai-parapa ne'e. Tanba ita hatene katak ai-parapa ninia musan komesa menus, sira kan loron-loron han maka ai-parapa ninia musan ne'e, depois han biota ne'ebé maka hanesan iha ai-parapa laran, dala ruma menus ona, entaun sira halai mai to'o iha liur. Entaun, oinsá nafatin ita konserva ita-nia ai-parapa ne'e, sai hanesan habitat ba moris balada fuik hanesan Lekirauk ne'ebé maka hanesan. Ida-ne'e sai hanesan fatin ida atrativu ida ne'ebé maka objetu potensiál ida ne'ebé maka ita bele dezenvolve sai di'ak liután. Ita iha planu oinsá para atu oinsá ita mós koloka ita-nia guarda floresta sira iha ne'ebá para hodi nune'e bele tau matan nafatin ba iha área refere, tanba iha área ne'ebá ne'e kan área protejidu, área protejidu, entaun ita sei koloka ita-nia membru balu ba iha ne'ebá, mas tanba ita iha limitasoens membru Korpu Guarda Floresta, entaun ita seidauk bele koloka balu ba iha ne'ebá. I balada fuik ne'ebé mak moris mós iha parte Ainaro nian iha Jakarta 2 ou 2 ne'e, ida-ne'e mós furak tebetebes. I tanba ai-laran ne'ebé mak hanesan iha, tanba habitat ou populasaun husi balada fuik ne'e aumenta, entaun sira falta ai-han, kuandu ita-nia komunidade sira, ita-nia pasajeiru sira kuandu liubá, sira halai mai, fó hahán, fó ai-han ruma, sira halai mai, tanba sira hatene katak ai-laran ne'e ki'ikoan ona. Ai-laran ne'e ki'ikoan ona, entaun habitat ai-han ne'e mós komesa menus ona. Tanba dala ruma ita-nia komunidade rasik mak bá estraga ona sira-ninia hela fatin, ai-laran ne'e mós sai sira mós, ai-fuan sira-ne'e mak sira-nia han, mas komesa menus ona. Entaun sira iha presaun ida ne'ebé maka maka'as husi ita-nia sidadaun rasik. Entaun sira falta ai-han, i sira komunidade balu, pasajeiru balu ne'ebé maka hanesan liuhusi ne'ebá fó ai-han, sira normalmente sira halai mai. I sira agora daudaun maus tebetebes. Ne'e hanesan pasu pozitivu ida ne'ebé maka hanesan ita iha, ita hakarak para la'ós iha fatin rua ne'e de'it, mas iha ita-nia territóriu Timor laran tomak, se karik iha, ita-nia komunidade sira fó nafatin protesaun i konserva ba ita-nia balada foik ne'ebé mak hanesan iha daudaun iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Ko'alia kona-ba Semana Matak, benefísiu saida maka governu, no mós Prezidente Repúblika, no mós ita hotu sei hetan husi programa Semana Matak? Ha'u hanoin benefísiu ne'ebé mak ita atu hetan iha Semana Matak atau Green Week ida-ne'e mak oinsá nafatin kontinua. Ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika inisia programa ida-ne'e, hamutuk ho ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru inisia programa ida-ne'e, tanba oinsá mós hasa'e konsiénsia. Hasa'e konsiénsia públiku ba ita-nia sidadaun rasik, ita-nia komunidade rasik, no mós hatudu ba mundu internasionál katak Timor-Leste mós iha polítika ida oinsá para atu bele kontinua nafatin proteje no konserva, hodi nune'e bele moris armonia ho natureza ne'ebé mak iha. Ita hakarak dezenvolvimentu ne'ebé mak iha país ida-ne'e tenke ser dezenvolvimentu ne'ebé mak sustentável, dezenvolvimentu ne'ebé maka fó benefísiu ba sidadaun rasik i fó benefísiu ba ita-nia iha país ida-ne'e. Tanba ne'e maka ha'u hanoin benefísiu ne'ebé mak ita hetan mós, oinsá mós ita bele promove Timor-Leste ba iha mundu internasionál katak Timor-Leste mós iha ninia komunidade, ninia sidadaun rasik, fó nafatin protesaun, fó nafatin konservasaun ba ita-nia natureza ne'ebé mak iha ita-nia país. Maibé importante liu, benefísiu ida importante liu maka ita promove Timor-Leste ba iha mundu internasionál. Dala ruma mós Timor-Leste ne'e ema balu seidauk koñese, ema seidauk hatene, nasaun barak mós kuandu ba iha área rurál, ema seidauk koñese Timor-Leste ne'e iha ne'ebé. Maibé liuhusi Dili International Maratona ne'e, ou mós Semana Matak, bele mós promove Timor-Leste ba iha mundu internasionál. Ida-ne'e mak importante. Ikus liu Sekretáriu Estadu nia mensajen ba públiku relasiona ho programa Semana Matak ne'e, no mós programa reflorestasaun atu proteje ita-nia ai-laran sira, no mós ita-nia balada fuik sira. Di'ak, obrigadu ba oportunidade ida-ne'e. Ha'u hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e hato'o mensajen ba komunidade tomak, sidadaun tomak iha Timor-Leste, katak aproveita Dili International Maratona ho programa Green Week atau Semana Matak, Diresaun Jerál Floresta, Sekretáriu Estadu Floresta, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, sei prepara ai-horis hamutuk 2000 pés, ne'ebé mak sei tau iha Palásiu Prezidente da Repúblika, iha férias ida-ne'e, i husu ba sidadaun sira ne'ebé mak hanesan iha Dili laran, no mós iha arredores Dare, no mós Lahane, no mós iha Becora, iha Taibesi, iha Manleuana, Comoro, karik imi akompaña transmisaun ida-ne'e, imi komesa hahú ona prepara fatin refere atu nune'e aban-bainrua iha semana oin karik Dili International Maratona hahú karik, imi hakbesik ba iha Palásiu Prezidente, hodi foti ai-oan sira ne'ebé maka prepara iha ne'ebá, hodi bele bá kuda iha imi-nia fatin sira, hodi nune'e ai-oan sira-ne'e aban-bainrua sei benefisia direta ba imi ne'ebé mak hanesan kuda. I ai-oan sira-ne'e ami sei fahe kada ema ida haat ou lima pés ne'ebé maka sei kuda. I ema labele foti liu fali lima, tanba ami hakarak ai-oan ne'ebé maka hanesan kuda karik, ai-oan ne'e tenke ser moris, i ita sei hakerek naran sira ou hasai lista ema sira ne'ebé maka sei foti ai-oan. Hodi nune'e, kuandu fulan ida hanesan ne'e, tékniku sira sei bá halo observasaun, ai-oan sira-ne'e kuda ka lae i moris ka lae. Hodi nune'e ita bele hatene katak liuhusi Dili International Maratona ne'e ita kuda ai, maibé ai ne'ebé mak ita kuda ne'e, ai-oan sira-ne'e bele moris hotu. Ida-ne'e mak ita hakarak. Tanba ita kuda ai ne'ebé mak hanesan ita foti husi governu, husi Palásiu Prezidente, ida-ne'e hatudu katak ita mós kontribui ona ba dezenvolvimentu iha país ida-ne'e. I aproveita oportunidade ida-ne'e mós husu ba sidadaun timorense, liuliu komunidade sira ne'ebé mak moris iha área rurál, agora ita tama iha fulan Jullu atu ba iha fulan Agustus, ita hatene katak tinan ida-ne'e sei akontese El Niño, bailoro naruk, i temperatura ne'ebé mak manas tebes. Entaun aproveita oportunidade atu ba sidadaun hotu-hotu, para atu labele kuidadu, labele sunu rai arbiru, i mós labele tesi ai, no mós labele estraga ita-nia balada fo'ik. Tanba kuandu ita estraga ita-nia ai-laran, ita estraga sunu rai nafatin, entaun ita-nia espésies endémiku sira, ita-nia ai-horis sira ne'ebé mak moris mai mós sei mate hotu. Entaun, liuhusi ita sunu rai nafatin, maka ita-nia temperatura sei manas liután, sei mós bele estraga ita-nia saúde. Tanba ne'e mak hanesan nu'udar sidadaun timorense, ita hotu-hotu tenke ser kontribui ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu ne'ebé maka hala'o ita-nia país. Tanba ita hakarak ita-nia rai hatudu ba mundu tomak katak Timor-Leste mós iha konsiénsia ne'ebé mak aas iha país ida-ne'e. Obrigadu barak ba Exelénsia Sekretáriu Estadu Floresta, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP, hodi partilla informasaun kona-ba programa Semana Matak ne'ebé sei akontese iha semana oin. Dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot. Obrigadu barak. Boa tarde. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ho Sekretáriu Estadu Floresta, señór Fernandino Vieira da Costa, ho nia tópiku maka programa Semana Matak iha ámbitu Dili Internasionál Maratona ne'ebé sei realiza iha loron 8 fulan Agostu tinan 2026, ho nia tema maka hadomi ita-nia ai-laran no mós ita-nia balada fuik sira. Tanba ne'e maluk sira, benefísiu husi programa kuda ai-oan no mós reflorestasaun maka sei proteje rai husi erozaun no mós rai monu, hasa'e kualidade ar tanba ai absorve karbonu no oksijéniu, ajuda hamenus impaktu mudansa klimátika, proteje bee matan no fonte bee sira, prezerva biodiversidade no habitat ba animál no ai-horis sira no mós sira seluk tan. Tanba ne'e maluk sira, husu ba ita hotu atu kontribui liuliu iha programa Semana Matak iha ámbitu Dili Internasionál Maratona ne'ebé sei akontese semana oin. Maibé husu ba komunidade sira mós, ho ita-boot sira-nia kontribuisaun sei proteje ita-nia ai-horis atu Timor-Leste sai matak liután iha futuru. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.